Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕппӕт куыстыты дӕр хъуамӕ фӕуой ӕмгъуыдмӕ, президенты хӕслӕвӕрдтӕ сӕрмагонд штабы рабадты. Йӕ царды снывонд кодта аивадӕн. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны легендарон кафӕг Плиты Нудар. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ, нӕ горӕты уагъд ӕрцыд турнир шашкӕтӕй. Паддзахадон службӕгӕнджыты фӕдыл фарста скъуыддзаг кӕнынмӕ хъуамӕ здӕхт ӕрцӕуа оперативон ахаст, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик хицауады радон рабадты. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй амӕй размӕ ацы фарстыл ныхас цыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президентӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хуссар Ирыстоны хицауадмӕ бавдисгӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл законы проектмӕ лӕмбынӕг каст ӕрцыд. Бавдисгӕ законы проектмӕ ницы фиппаинӕгтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ис, банысан кодта хицауады аппараты къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Олег. Финансовой точки зрения сейчас прорабатываются вопросы, и, соответственно, правительство поддерживает указанную позицию Анатолия Ильича и поддерживает данный проект. Уымӕй размӕ уал паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли ацы фарсты фӕдыл ӕрдзырдта Владимир Путинимӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон службӕгӕнджыты фӕдыл фарст ис аскъуыддзаг кӕныны ӕмвӕзадыл. Вчера в Москве на совещании присутствовали наши представители, министр финансов и министр юстиции, и позвонили, что срочно до 25 июля нам дали срок, чтобы закон о системе госслужбы и закон о госслужбе был принят и подписан, чтобы российская сторона, по всей вероятности, в августе заложили финансовые средства. Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй фарст аскъуыддзаг кӕнынмӕ здӕхт ӕрцӕуа оперативон дӕрахаст. Уымӕй дӕр куыстӕн йӕ фылдӕр хай ныридӕгӕн ӕххӕст ӕрцыд. Хицауады сӕрдар ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бамбарын кодта, зӕгъгӕ, ацы фарсты фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг закъонон акттӕ ист ӕрцыдысты ацӕугӕ азы, фӕлӕ финансон фӕрӕзты фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт нӕ уыд. Оттаты Алена, Хъуццыты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы къухдариуӕгады раз цы ахсджиаг хӕстӕ лӕууы, уыдонӕй сӕ иу инвестицион программӕ афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй сӕххӕст кӕнын, банысан кодта президент Бибылты Анатоли арӕзтцӕуӕг объектыл йӕ азылды рӕстӕджы. Банысан кӕнын хъӕуы, президентӕн кӕй фӕцис йӕ карантины ӕмгъуыд ӕмӕ йӕ куыстмӕ кӕй ӕрывнӕлдта ӕрвылбонон режимы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы азылды рӕстӕджы йемӕ уыд нӕ къорд дӕр. Арӕзтцӕуӕг объекттыл паддзахады сӕргълӕууӕджы инспекцион азылд райдыдта Дзауы поселокӕй. Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай, кӕцыйы уыдзысты спортивон ӕмӕ тренажерон стӕй алыхуызон ерыстӕ уагъд кӕм цӕуой, ахӕм зал дӕр. Бӕстыхайы куыстытӕ сты фӕуынхъус ӕмӕ мӕйы кӕрон объект лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Спортзалӕй кӕй зӕнӕхъӕрӕгон базартӕн кӕй исмаджы куыстытӕ, кӕсытӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты, фӕлӕ Зауы районы хистӕр куыд бамбарын кодта, афтӕ уыцы куыстытӕ фӕлдӕр сӕвзӕрдзынӕ фыццӕгӕм сентябры Зауы скъолайы сывӕллӕттӕн уыдзӕнис спортзал, кӕсы спортзалы зымӕг уа, сӕрд уа, мазалтӕ уа, чысым ӕви Стыр куыст цӕуы Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадыл дӕр. Аразджытӕ фӕндаг цӕттӕ кӕнынц асфальт скӕнынмӕ. Объектыл арӕзтадон куыстытӕ ххӕст кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы дыууӕ ниуӕджы. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдарӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй графикӕй фӕстӕ ма баззайой ӕмӕ ӕппӕт куыст дӕр сыххӕст кӕной афоныл, ацы аз сентябры мӕймӕ. Вот земляных работ у нас еще много? Земляных работ у нас еще достаточно, да, у нас есть отставание по земляным работам. Я Вы знаете за месяц, там, сколько у вас материала будет, правильно, для того, чтобы... Исходя из этого, вы закажите в других дробилках, вот, чтобы дополнительно этот материал, вот так вы можете как-то ускорить вот этот процесс. Jede дробилка дзӕбӕх материал сӕм ис, имӕ ныхас кодтон ма йӕ производственностӕ хуыздӕр уымӕн. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой генералон директор Мӕхъиты Семены ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы-иу рӕстӕджы куыст цӕуы фӕндаджы цалдӕр фадыджы. Кусджытӕ фидардӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц аварион бынӕттӕ. Цӕмӕй фӕндаг афоныл арӕзт цӕуа, уый тыххӕй куыстмӕ хъуамӕ ракӕной Дзауы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады техникӕ дӕр. 15 километр у нӕхъӕнӕй фӕндаг иуылдӕр. Херынджы ацытӕккӕ кусынц цыппар ран. Цыдӕриддӕр техникӕ нӕм ис, цыдӕриддӕр машинӕтӕ нӕм ис, иуылдӕр сӕ иуылдӕр кусынц ам бынаты. Привлеченный техникӕ дӕр нӕм и. Дробилкӕтӕ нын ис дыууӕрдыги, иунӕджы ис Замтарайты рдыги, иннӕ та Хъемултӕ. Ласӕм Транскамӕй, 8 километр ис асфальтобетонный заводмӕ, уырдыги ласӕм. Асфальт уже сӕвӕрдтам 2 километрмӕ 300 метр. Ацы азы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн Дзауы районы Кировы хъӕуы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ дӕр. Ацы мӕй аразджытӕ ӕрывналдзысты ног хиды арӕзтадмӕ. Зӕронд хид бирӕ азты цалцӕг никуы ӕрцыд ӕмӕ ис аварион уавӕры. Решение такое. Значит, никаких временных сооружений. Временным сооружением пусть останется вот этот мост, который есть действующий. А параллельно начните строить новый мост. Это пусть так и останется. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгады раз цы ахсджиаг хӕстӕ лӕууы, уыдонӕй сӕ иу инвестицион программӕ афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй сыххӕст кӕнын. Бибылты Анатоли банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис арӕзтцӕуӕг объекттӕ рӕстӕгыл эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Фӕндаг объект, объектыл кезӕнӕгӕ проблемӕтӕ ис графикӕй гыццыл иппӕрд кӕнынц, фӕлӕ сыхӕстӕвӕрд ӕрцыдис абон. Уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис мӕ зӕгъӕм ӕмӕ уыцы график уӕддӕр кӕронмӕ бакӕнджыстӕм. Афтӕ ӕмткӕй куы зӕгъӕм объекттӕй, инвестпрограммӕйы объекттӕй, уӕд куыд план кодтам, гыццыл кӕй зындзинӕдтӕ фӕзындис мӕнӕ пандемияйы тыххӕй, уый фӕндагы кӕддӕр кӕй хъӕуы бирӕ зындзинӕдтӕ дӕтты, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ куыст фӕм, фӕлӕ уӕддӕр бынтондӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын, ӕмӕ нын инвестпрограммӕйы сыхӕстӕ ӕвӕрд ӕмӕ цы плӕнттӕ ис, уыдон ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Уый горӕты уынгтӕ дӕр, уый хӕдзӕрттӕ дӕр, уый фӕндӕгтӕ дӕр, уый ӕртӕккӕгон мостӕггаг скъола дӕр цы графиктӕ ис, уыдонмӕ гӕсгӕ куыстытӕ иуылдӕр арӕзт ӕрцӕудзысты. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Арӕзтадон объектыл азылды фӕстӕ президент Бибылты Анатолийы сӕрдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд сӕрмагонд штабы радон рабадт. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй подрядон организациты къухдариуӕггӕнджыты ӕрдыгӕй хъуамӕ ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцӕуа, цӕмӕй азы кӕронмӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты объекты куыстытӕ фӕуой кӕронмӕ ӕмӕ гъӕдджынӕй. Ковид 19-имӕ баст уавӕр ӕмӕ карантин бакӕныны фӕстиуӕгӕн бакъуылымпы сты арӕзтадон куыстытӕ. Фӕлӕ профилон министрадтӕ, ведомствотӕ, подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй афоныл фӕуой сӕ бӕрны объектты арӕзтад, банысан кодта президент штабы рабадты рӕстӕджы. Курӕг дӕн, цӕмӕй уӕ куыст ма фӕныллӕгдӕр уа, фӕлӕ сасгӕнӕн ис, уымӕй йӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕм, уымӕй темпытӕ фылдӕр кӕнӕм ӕмӕ ӕз дӕр ма зӕгъон, хӕсты кӕронмӕ сыххӕст. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, подрядон организацитӕ ӕввахс рӕстӕджы райдайдзысты аванстӕ фидын. Буквально парламент принял уже закон об изменениях в государственный бюджет Республики Южная Осетия, который как раз затрагивает темы выполнения инвестиционной программы. Вот, и я думаю, что буквально сегодня, Эдуард Николаевич, надо уже подготовить заявки, вот, и направить их. Мы говорили об этом правильно, чтобы эти заявки у вас были в готовности, и как только мы бюджет примем, сразу эти заявки. Вот. Я бы очень хотел, чтобы эти заявки были направлены именно сегодня. И люди должны уже получить авансы, которые не получили авансы, чтобы они уже начали работать. И люди должны получить те деньги, которые им положены по тем выполнениям, которые они сделали. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй саразой ӕппӕт дӕр ӕмӕ ацы азы кӕронмӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕппӕт куыстытӕ дӕр баконд ӕрцӕуой гъӕдджынӕй. Паддзахад дӕр сӕххӕст кӕндзӕн йӕхимӕ райсгӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Все обязательства, которые перед вами есть у государства, они все будут выполнены. Они все будут выполнены. Мы это сделаем. Причем я думаю, что сделаем в самое ближайшее уже время. Бибылты Анатоли арӕзтады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ныридӕгӕн ӕрӕвналой 2025 азы инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны фарстатыл бакусынмӕ. Четхъоты Регина, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕны уавӕр, пандемияйы рӕстӕджы рынчынтимӕ чи куыста, уыдонӕн сӕ фиддонтӕ рӕстӕгыл бафидын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстатыл ма абон уынаффӕ цыд оперативон штабы рабадты. Хӕц райста нӕ исӕн къорд. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли лӕмбынӕг хъусдард аздӕхта, цӕмӕй карантины рӕстӕджы рынчынтимӕ медицинон кусджытӕй чи куыста ӕмӕ кусы, уыдонӕн сӕ фиддонтӕ рӕстӕгыл бафидой. Банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон цӕсгомджын куыст кӕнынц ӕмӕ сӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ уыдысты ӕмӕ сты рынчынты фарсмӕ. Внимательно и принципиально надо подойти, чтобы никаких нареканий со стороны вот этих наших медработников не было. И прошу, чтобы от моего имени передали всем слова благодарности за ту работу, которую они выполняют. И вот эта работа – это спасенные жизни, по большому счету. Это спасенные жизни наших сограждан. Уӕрӕсейы Федерациимӕ паддзахадон арӕн байгомыл дзургӕ Бибылты Анатоли загъта, зӕгъгӕ, арӕх фехъусӕн ис, Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл бирӕ объекттӕ кӕй байгом сты. Уый нысан кӕны, кӕй фӕлӕмӕгъдӕр кодтой карантины мадзӕлттӕ дӕр. Алы адӕймагӕн дӕр зын у, фӕлӕ хъуамӕ равдисӕм ӕмбарынад. Цард куыд равдыста, афтӕмӕй абоны онг коронавирусы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист ӕрцыдысты, уыдон раст кӕй сты, банысан кодта президент. Многие не понимают вот этой разницы. В России все открывается. Так у нас все открыто давно уже. Речь идет о внутренних в Российской Федерации, о внутренних, скажем так, послаблений карантинных мероприятий, которые были. Так они у нас фактически не были, вот эти. Поэтому путать открытие внутри России вот таких объектов и открытие границ – это совершенно разные понятия. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикӕйы райрӕзты министр Бекъойты Геннадийӕн Бибылты Анатоли бахӕс кодта, цӕмӕй уый фембӕла амалиуӕггӕнджытимӕ ӕмӕ рабӕрӕг кӕна, бынатмӕ уыдонӕн товар чи рласы Цӕгат Ирыстонӕй, уыдон сӕ дывӕр аргъ цӕмӕн райсынц, уый. Жалобы идут в отношении водителей, которые подняли свои ставки, изучить вот это явление. И если есть водители, которые повысили стоимость перевозки в 2-3 раза, то я настоятельно требую у этих водителей изымать пропуска. Предпринимателей, которые втридорого уже платят, и потом мы говорим, там, почему там у нас цены растут. Югосетпотребнадзоры сӕргълӕууӕг Коцты Марина лӕмбынӕг ӕрдзырдта, ныртӕккӕ республикӕйы цы уавӕр ис, карантины цал адӕймаджы ис, стӕй дзы цал рынчынтӕ ис, уый фӕдыл. Уавӕр иумиагӕй сисгӕйӕ у стабилон. Мӕй ӕмӕ рдӕджы фаг сӕм ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг тестытӕ дӕр. Отаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Фӕстаг суткӕ нӕ республикӕйы рабӕрӕг коронавирусӕй дыууӕ рынчыны. Уыдон сты, Цӕгат Ирыстонӕй чи ӕрыздӕхт, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ, фехъусын кодта Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гаглойты Алла Анна. Нӕ республикӕйы арӕнхъахъхъӕнджытӕ ивгъуыд майрӕмбоны 3 июлы паддзахадон арӕны режим фехалыны тыххӕй Цхинвалы районы ӕрурӕдтой Гуырдзыстоны ӕмбӕстаджы. Ныры рӕстӕджы фӕткхалӕг ис карантины, цӕмӕй коронавирус ма апарахат кӕна, уый нысанӕн, банысан кодтой паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ацы азы паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ депутаттӕ растыл банымадтой абоны сессийы. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд къорд актуалон фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Арӕзтады министр раразмӕ кодта фӕндон 2009 азы паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ растыл банымайын. 3 июлы бафыст ӕрцыд ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты суагъӕ. Ӕмӕ сыххӕст кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. В связи с известными событиями по пандемии заседание межправительственной комиссии не состоялось. До сегодняшнего дня в связи с этим Министерство строительства как госзаказчик не смогло полноценно профинансировать подрядные организации, которые задействованы в реализации инвестиционной программы. Я прошу депутатов поддержать Эти изменения в государственный бюджет для того, чтобы мы могли довести деньги до подрядных организаций и чтобы объекты, которые реализуются у нас в текущем году, чтобы у нас была возможность эти объекты довести до конца. Бахӕсгӕ ивӕндзинӕдтӕ нымад ӕрцыдысты растыл. Депутаттӕ сӕ хъуыдытӕ загътой хицауады программӕтӕ аразыны фӕдыл. Национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Диакъонты Амиран бавдыста информаци Хуссар Ирыстоны адӕмы культурон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны къабазы закъонад куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Уый депутатты хъуыды аздӕхта архитектурон ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны къабазы уавӕр ӕцӕгдӕр мӕгуырау кӕй у, уымӕ. Ныры рӕстӕджы пырх кӕнынц бӕстӕйы цыртдзӕвӕнтӕй бирӕтӕ. Археологон къӕхтытӕ, басгӕрстытӕ уагъд нӕ цӕуынц, афтӕмӕй йӕ намысыл йӕ къух чи систа, уыдон сӕхи бакӕнынц нӕ историон хъӕздыгдзинӕдтӕ. Я хочу акцентировать ваше внимание на неисполнении закона Республики Южная Осетия об объектах культурного наследия, памятников истории и культуры народа Республики Южная Осетия. Варварским образом разрушаются памятники культуры и истории нашего народа, в том числе и духовной культуры, церкви. Люди без соответствующих на то разрешений сами по собственной инициативе приступают к восстановлению, к реконструкции этих объектов культурно-исторического наследия, которые включены в реестр. Перед нами стоит задача, учитывая то варварское расхищение объектов археологического наследия нашего народа, да, вот, которое мы наблюдаем, он требует, естественно, соответствующих экстренных спасательных мер со стороны государства для проведения соответствующих археологических работ. Диакъонты Амиран депутаттӕ растыл банымайыны нысанӕн раразмӕ кодта уагӕвӕрд, кӕцыйы лӕмбынӕгӕй фыст ӕрцыдысты республикӕйы культурон ӕмӕ археологон цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны фарстытӕ. Парламент Республики Южная Осетия постановляет рекомендовать правительству Республики Южная Осетия принять меры по исполнению закона Республики Южная Осетия об объектах культурного наследия, памятниках истории и культуры народа Республики Южная Осетия. Второе. Рекомендовать правительству Республики Южная Осетия совместно с научно-исследовательским институтом Республики Южная Осетия разработать программу по проведению археологических работ. Уагӕвӕрд растыл нымад ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Рабадты кӕрон парламенты сӕрдар парламентон хорзӕх Хъуылымбегты Торезы майданӕй схорзӕхджын кодта национ сӕрибаргӕнӕн тохы хайадисӕг, афтӕхуыйнӕг ӕстӕм полчъы активон хайадисӕг Джиоты Евразы. Парламенты хорзӕхӕй ма хорзӕхджын ӕрцыд республикӕйы фыццаг къухдариуӕггӕнӕг Хъуылымбегты Торезы ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ ӕмцӕдисон Ӕлборты Азӕмӕт дӕр. Хорзӕхтӕ раттыны фарст хорзыл нымад ӕрцыд парламенты раздӕры сессийы. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Йӕ царды снывонд кодта аивадӕн, кӕд йӕ бӕллиц уыд тӕхӕг суӕвын, уӕддӕр. Зӕгъӕн ис курдиатджын кафӕг Плиты Нодарӕй. Уымӕн йӕ алы рӕхыс дӕр сценӕмӕ вӕййы бӕрӕгбоны хуызӕн, йӕ ӕнӕкӕрон курдиатӕй аивадуарзджытӕн балӕвар кӕны цинӕнкъарӕнтӕ. Абон Нодар нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Адӕймаг, кӕцыйы ном ӕрдӕгӕнусӕй фылдӕр сценӕмӕкӕсджытӕн у тынг хорз зындгонд, кӕцыйы цардӕнгом баст у нӕ адӕмы национ культурӕимӕ. Адӕймаг, кӕцы йӕ цард ӕппӕтӕй дӕр снывонд кодта аивадӕн. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны курдиатджын кафӕг Плиты Нодар. Нодары ном зындгонд у ӕрмӕст Кавказы нӕ, фӕлӕ ма дунейы бирӕ бӕстӕты дӕр. Курдиатджын кафӕг райгуырд 1948 азы 10 июлы. Уымӕн йӕ алы кафт дӕр у хицӕн хореографион уацмыс, кӕцытӕ семыдзаг сты национ сӕрыстырдзинадӕй, стыр темпераментӕй, ӕнахуыр аивдзинадӕй. Нодары фыд йӕ фырты йӕ фӕндыл куы ауагътаид, уӕд нын ныр ахӕм зындгонд кафӕг ӕмӕ уарзон артист нӕ уыдаид. Нодар бӕллыд тӕхӕг суӕвынмӕ. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ документтӕ тӕхӕн ахуыргӕнӕндонмӕ ӕрвитгӕ дӕр акодта, ӕгӕрыстӕмӕй йӕ ӕвзаргӕ дӕр ракодтой, фӕлӕ йӕ бӕллицы ныхмӕ уыд йӕ фыд. Хӕдтӕхджытӕм арвмӕ уарзондзинад Нодары фыдӕн йӕ зӕрдӕйыл лӕууын кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. 1943 азы бомбӕтӕ калыны рӕстӕджы уымӕн фӕмард сты йӕ ӕмхӕстонтӕй иуылдӕр. Ӕнӕхъӕн полкъӕй ма удгасӕй аирвӕзт ӕрмӕстдӕр Нодары фыд, фӕлӕ фӕцис уӕззау цӕфтӕ ӕмӕ фӕсахъатджын. Уымӕ гӕсгӕ уый лӕгъстӕ кодта йӕ фыртӕн, цӕмӕй хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ тӕхыны фӕдыл хъуыды дӕр ма кӕна. Фӕстӕдӕр Нодар дзырдта, уӕд фыды ӕмӕ хӕдзары хистӕры ныхас уыд закъон, ӕз байхъуыстон мӕ фыдмӕ, фӕлӕ тынг маст кодтон. Мӕн ӕркодтой Цхинвалмӕ, ам ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн педагогон институты историон факультетмӕ. Фӕахуыр кодтон аз ӕмӕ ӕрдӕг, фӕлӕ йӕ ныууагътон. Равзӕрстон кафты дӕсныйад. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Нодар нӕ фӕрӕдыд професси равзарыны хъуыддаджы. Йӕ азтӕм нӕкӕсгӕ Нодар дарддӕр дӕр архайы хореографийӕ, кафы йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ кафты сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕны сывӕллӕтты. Нодар кафыд ахӕм зындгонд ансамбльты куыд Симд, Кабардинка, Лезгинка, Алан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Лӕугӕйӕ нымдзӕгъд кодтой Европӕ ӕмӕ Азийы егъаудӕр концертон залты. Йӕ хорзӕхтӕ ӕмӕ йӕ цинтӕ дзурӕг сты куыд курдиатджын ӕмӕ популярон у, ууыл. Фӕлӕ уыдӕттӕм нӕ кӕсгӕ, Нодар баззад хуымӕтӕг ирон адӕймагӕй. Уый уарзы йӕ адӕмы ӕмӕ йын нӕ адӕмы дзуапп та у, куыд стыр кад ын кӕнӕм, уый. Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Майдантӕ, кады грамотӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ Уӕлахизы стыр бӕрӕгбоны цытӕн нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг турниры шашкӕтӕ йӕ хайадисджытӕ равдыстой хурцӕттӕдзинад ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Се нтысты тыххӕй сын раарфӕ кодта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы 75 азы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд турнир шашкӕтӕй. Ацы ерыстӕ уагъд цӕуынц 2010 азӕй фӕстӕмӕ Ирыстонӕн нысаниуӕгджын бонты цытӕн. Турниры хайад райстой ӕхсӕрдӕс спортсмены, аст лӕппу ӕмӕ аст чызджы. Майдантыл тох кодтой республикӕйы районтӕ ӕмӕ горӕтты минӕвӕрттӕ. Турнир сорганизаци кодтой уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъола ӕмӕ шашкӕты федераци. Хочется сказать спасибо представителям команд, спорткомитетам районов, которые вот такую хорошую организацию провели. Турнир не однодневный. Завтрашний день у нас будет еще блиц-турниры, которые определят лучших по молниеносной игре. Уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы директор Тыбылты Гамлет куыд загъта, афтӕмӕй турнир хъуамӕ ацыдаид дунеон ӕмвӕзадыл, фӕлӕ коронавирусы пандемийӕйы аххосӕй ерысты хайад нӕ райстой Уӕрӕсейы регионты минӕвӕрттӕ. Турнир проводим, естественно, ежегодно. Турнир бывает в широком масштабе. Мы приглашаем, допустим, братские республики, как Кабардино-Балкарию, Ставропольский край, также в Сочи нам приезжают, с Москвы. Ну, на сегодняшний день такое положение. Всем известно, что дороги закрыты на счет коронавируса. Этот турнир проводится президентом Федерации шашек, это Лолоев Борис Дианозович. Благодаря ему, его организаторским способностям, все бывает на высочайшем уровне. Так что мы благодарны всем участникам обоих, что они нашли время и пришли к нам и участвуют. Чызджыты турниры ӕрвылаз дӕр хайад фӕисы Ленингоры районы минӕвары Хыбылты Оксана ӕмӕ алыхатт дӕр вӕййы призерты нымӕцы. Ныр дӕр та хъавы йӕхи ӕнтыстджынӕй равдисын. Алыхатт дӕр дзы хайад райсын байдан, мӕхи бацӕттӕ кӕнын байдан, фыццаг бынат дӕр райсын, дыккаг дӕр, ӕртыккаг дӕр. Абонмӕ дӕр мӕхи бацӕттӕ кодтон, мӕ фӕнды нӕги бынат бацахсын. Хъӕзтыты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Цхинвалы районы минӕвар Тедеты Николай, дыккаг дӕр ссис ацы районы спортсмен Джиоты Павел, ӕртыккаг бынат та радтой Знауыры районы спортивон кадхъахъхъӕнӕг Плиты Хазбийӕн. Чызджыты хсӕн иуылцӕттӕ дӕр разынд Ленингоры районы минӕвар Хыбылты Оксана, дыккаг бынат та фӕцис Цхинвалы районӕй Дудайты Каринӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Знауыры районы командӕйы уӕнг Джиоты Алиса. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз Харибаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 15 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 15 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм дысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.